Bore da. Dyma'r oedfa ar gyfer Ebrill yr 11. Do'n i ddechrau gyda gair o ras. O ddiw gofynwn am dy gwmni yn ein gwasanaeth bore yma eto. Dangos dy hun i ni, ac arwen i mewn i wythnos newydd yn sŵn dy air, ac yn y sicrwydd y fod gyda ni ble bynnag y bom. Nenw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dwi'n darllen y 4 adnod gyntaf allan o'r 11 bennod ar 20 o Efengil Ioan. Dyma Iesu'n ymddangos eto i'w ddisgyblion wrth Lyn Tiberias. Dyma beth i gwyddodd. Roedd criw ohonyn nhw gyda'i gilydd. Seimon Pedr, Tomos, oedd yn cael ei alw yr Efaill, Nathanael o Cana Galilea, Meibion Sebedeis, a 2 ddisgybl arall. Dwi'n mynd i bysgota, meddai Seimon Pedr wrth y lleill, a dyma nhw'n ateb, di ni am ddod hefyd. Felly eithon nhw allan mewn cwch, ond eithon nhw ddal dim drwy'r nos. Pan oedd hi'n dechrau gwawrio, dyma Iesu'n sefyll ar lan y llyn. Ond oedd y disgyblion ddim yn gwybod mae Iesu oedd yno. Dwi'n codi testyn o'r adnod ola nag yn troi at yr hen gyfeithiad fel dwi'n neud yn aml gyda testyn. A phan ddaeth y bore weithian, safodd yr Iesu ar y lan. Criw bach o bysgotwyr ar fôr Tiberias. Criw a wthiodd ei cwch allan a physgota trwy'r nos heb ddal dim. Rhyw griw bach digon anhapus o bysgotwyr oedden nhw. Roedd trafferthu trwy'r nos heb ddala dim yn ddigon i'w gwneud yn anhapus, ond roedd rhesymau llawer dyfnach na hynny am anhapusrwydd y criw yma. Dynion wedi colli ei ffydd oedd rhain. Wedi ei colli ffydd yn y meistr, wedi ei weld yn crogi'n farw ar y groes, tybiant ei fod wedi ei gadael i lawr. Wedi colli ffydd yn ei gilydd, ond nid oedd un ohonynt hwy wedi fradychu. Wedi colli ffydd yn ddynt ei hunain. Ond i fi bob un ohonyn nhw ffoi a'i adael ar ben ei hunan i wynebu'r milwyr yng Ngethsemane. A dyma nhw yn ôl yn ei hen gynefin, wrth ei hen grefft, ond yn gwybod beth i'w wneud, methu gwneud dim. Dynion wedi colli ffydd yw'r rhain, ac ni all dynion felly lwyddo mewn dim. Ni lwyddant hyd yn oed yn yr hyn sy'n gyfarwydd iddynt. Y boeni ar hyd y nos, ni ddaliasant ddim. Pan oedd golau gwan y wawr yn ymlid tywyllwch y nos, teimlent yn bir anobeithiol. Cododd un ei olygon, ac o'n ngleini gwan y bore bach, gwelodd rhywun yn sefyll ar y lan. Draw oedd ei wrthynt. Pan ddaeth y bore weithian, safodd yr Iesu ar y lan. Eithor y disgyblion, ni wyddent mae'r Iesu ydoedd. Dyna'r hanes yn ôl Ioan. A mi garwn ni oedi ar yr hanes gyda'r han gyntaf o'r adnod sy'n dweud am y bore, am y lan, a'r Iesu ar y lan. Y beth cyntaf garwn ni rannu gyda chi yw nad oes nos heb fore. Yn ein bywyd benyddiol profodd bob un ohono ni hyn. Pan mae cysgodion y nos yn disgyn i ni presuro am adre, mae'n ychydig bydd bob man yn dywyll ac fe noswylio ni. Ond gnawn hynny gyda rhyw sicrwydd y dawr bore yn y man. Dyma rhywbeth i ni gymryd yn ganiataol yn dyfe. Does dim nos heb fore. Amser diflas i'r claf yw'r nos yn dyfe. A pob poen a gofid a phryder y bain dyfnhau a gwaethygu yn y nos. Y soniwn am rai yn ochneidio am weld y wawr yn torri. A bob tro dywedir hyn, o'n i soniwn i am obaith y claf. Y gobaith nad oes nos heb fore.
Meddyliwch wedyn am y sawl sy'n gwylio yn oriau'r nos, boed yn gwylio un claf neu gwylio dinas gyfan. Dyna wyliadwriaeth drwm yw gwyliadwriaeth y nos. Ceir cyfeiriad at hyn yn chweched adnod Salm 130. Fe naid sydd yn disgwyl yr arglwydd yn fwy nag y mae y gwylwyr am y bore. Mae'r dyhead am y bore yn fawr yng ngwyliwr y nos, ac mae'n byw yn y gobaith sicr nad oes nos heb fore. Roedd hi nos ar y disgyblion yn yr hanes hwn, mewn mwy nag un ystyr. Ac o'n i dimninau wedi rhannu ei profiad ambell dro. Rhyw gaddig di fel sy'n cau amdano ni. Profiadau chwythig sy'n peri ni deimlo yn y nos, ac na ddewn ni byth allan o'r tywyllwch anna mygylcha. Ond fe gyhoedda profiad plant Duw, mor sicr ac y gyhoedda byd natur a'n bywyd beunyddiol, nid oes nos heb fore. A digon naturiol yw troi at Pant y Celyn, beth mae e'n weid? Y nos a gerddodd ymhell. Teitl un o'i ymynau, lle mae'n sôn am gwmwl di a thymestl fawr a nos, ond mae ganddo rhywbeth mwy i'w ddweud. Clywch, ni pheri ddim yn hir yn ddid ymheslog nos. Ni threfnydd oesoedd maith i neb i gario'r groes. Mae'r hyfryd wawr sy'n codi draw yn dweud bod bore braf ger llaw. Does dim nos heb fore. Yr un neges sydd gan emynydd arall, na wyddon ni pwy ydodd e, pan ganodd os gwelir y fi bechadur. Yn cofiwch, fel dwi wedi dweud o'r blaen, os cadarnhaol yw hwnna gellid yn rhwydd canu pan welir y fi bechadur, rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu a newydd fydd yr iaith. Pan ddo fi trwy'r anialwch, ac eto yn y bennill arall wedyn, y maglau wedi torri, am traed yn gwbl rydd, pan welir y fi fel hynny, tra gwyddol foli a fydd. Ga i gyhoeddi yn enw efengil Iesu Grist, nad oes nos heb fore. Mi garwn ni fynd gam ymhellach trwy ddweud, nid oes bore heb y lan. Dyna yw'r lan, tir yn fe, lle i roi troed arno. Doedd y disgyblion hyn ddim yn gweld y lan yn y nos, ond phan ddaeth y bore oedden nhw'n gweld y lan, yn gweld y tir. Y lle hwnnw a gallen nhw anelu ato, a theimlo fod yn fan iddynt gael sefyll arno. Chwilio am graig yr unig gyd yn y pen draw, ynddo fe. Chwilio am ryw sylfaen gadarn a lle'n dala. Mae profiad eben fardd yn eitha cyffredin i ddynion. Mae sigledig yw pethau'r byd, y tir yn ysgwyd oedd ei tanom ar darnau'n cwympo i lawr o hyd. O am graig na sigla. O am weld y lan. Mae un cyfeithiad yn dweud am y lan, y traeth. Y traeth. Mae'r llyfr gan T.G. Walker a'i deitl yw Trysorau'r Traeth. Roedd nifer o hen longwyr ar y cei ym Morthmadog pan o'n i'n fach yn y gogledd. Do'n nhw ddim yn hwylio bellach, ond yn hoffi crwydro'r traeth i chwilio am froc môr. Bydden nhw'n cyfeirio'r traen fel trysorau, ac yn mynd yn y bore pan fydde'r llanw mas. Ar lanw, welwch chi mor trysorau, ond sefwch chi nes bod y llanw'n mynd mas. Yn y bore. Ni allech addasu hyn yn hawdd i gyflwr yn crefydd. Ond os dim bore heb y lan, a mae trysorau i'w cael ar y lan. Pan fod cysgoda'r nos yn cilio, nos profiadau chwerw bywyd, a'r dagrau'n clirio'r llyged, fe gan fyddwn i drysorau. Gair caredig, cymwynas dawel, teimladau da, cyfeillgarwch. Dyma drysorau'r traeth. Mae yna stori am un hen forwr oedd yn ffyddlon yn y seiat o slawer dydd. A pan oedd fyny diddo gymeryd rhan, yr un emyn fyddai'n ddyfynu bob tro, a honno adran y plant. Pwy all gyfrif gwerth geiriau bach caredig, rhydd yr Iesu nerth drwy ddyn tir blinedig. Pwy awn ai law godi'r gwan i fyny, yn y farna ddaw, cofia Duw am hynny. Mae'r bore yn dangos y lan i ni. Mae yna lan bob amser. Y nos i ni chuddio. Methu gweld
trwy'r tywyllwch i ni weithiau. Nid ar y graig mae'r bai, mae hi yno'n gyson, ond fod angen gole'r bore i'w dangos i ni. Nid ebystyr y gyfynodd Iesu ni fod yn oleini'r byd. Yn oleadau, i ddangos fod man y gallent gael eu traed arno. Ond nid ein goleini ni sy'n bwysig, ond y lan a welir trwy gymorth yn goleini ni. Yn enw'r Efengil, cyhoeddwn fod y bore yn dangos y lan. Ond y neges fawr Gristnogol yn ein testun yw'r trydydd pwynt yma. Nid oes glan heb yr Iesu'n sefyll arni. Pan ddaeth y bore, safodd yr Iesu ar y lan. Diolch fod bore'n dilyn nos. Diolch fod goleini'r bore'n dangos tir i ni. Ond diolch yn fwy am yr hwn sy'n sefyll ar y lan ac ar bob glan. Chi'n gweld y gwahaniaeth nath hwn i'r disgyblion digalon hyn? Roedden nhw'n llawn anobaith, ond fe lanwodd hwn eu calon a gobaith. Tebyg i bod nhw wedi bod yn sôn ymysg i gilydd am yr hen amserau da gynt, a ddaeth i ben gyda chroeshoelio'r meistr. O bellach, wedi gweld yr Iesu ar y lan, edrych ymlaen yr oeddynt am ddyddiau gwell i ddod. Aeth y dynion bach cyffredin hyn allan i'r byd, a hwydd y dynion mwyaf anghyffredin fi eriod. Dyma'r hai, nath droi cefnau, a ffoi yn Gethsemane. Ond maen nhw'n mynd, a throi y byd wyneb i weired. Gweld yr Iesu ar y lan achosodd hyn oll. Mae'n barod ar bob glan, ar bob amgylchiad, a gallwn fynd yn hyderus ato. Fe aeth llawer ato yn yddi'r Testament Newydd, ac ni siomwyd yr un ohonynt, rhai o ganol afiechyd, profedigaethau, ofnau, amheuon. Ond hefyd gall ddod ato ni, pa na allwn ni fynd ato ef. Enghraifft, at y disgyblion yn yr oriwch ystafell, yn y storom a weithiau'r y môr, cerddodd y môr atynt. I'n hen hanes yw hynny, beth am nawr? Wel, chi'n cofio hanes Pastor Wmbrant, a garcharwyd tu ôl i'r llen hearn a'i osod mewn solitary confinement, heb weld neb na dim ys 3 blynedd. Doedd ganddo ddim ond 4 mir i gell. Oedd ei fwyd yn cael ei wthio dan y drws iddo. Dyma'i dystiolaeth e. They took away my church. They took away my congregation from me. They even took away my Bible. Gadael dim iddo. Drws clywedig rhyngddo ar cyfan. But they could not take away Christ from me. He came to me through the locked door. Nid oes lan yn unman heb Grist arni. Nid oes lle gallwn fynd iddo na ddawef gyda ni. A nifer yna chi eisiau fod yn cofio'r hen hanes am yr esgob J.C. Jones, Bangor, pan oedd yn fachgen gartref ar y fferm yn Llansaint. I dad yn dweud wrth o'i noson am mynd i gau clwyd oedd yn gwychian yn y pellter. I noson arw, dywyll iawn, a dath ofn i'w galon. Mae'n troi clust fyddar i orchymyn i dad, ond daeth y gorchymyn eilwaith. Yn araf iawn, y gerddodd at y drws, a phan oedd yn gosod i law grenedig ar y glicied, clywodd lais i dad tu ôl iddo. Paid ag ofni, dwi'n dod gyda thi. Wele rwyf fi gyda chwi, medda'r Iesu hefyd. Dyna eiriau'r Iesu ninau yng nghanol anawsterau'r cyfnod diweddar yma. Wele rwyf fi gyda chwi. Oedd y disgyblion yn gwybod yn iawn am y gwmnïaeth anfarwol. Gwmnïaeth yr Iesu sy'n rhoi gwroldeb. Yr Iesu hwn sy'n ar y lan. Ie, diolch nad oes nos heb bore. Diolch nad oes bore heb y lan. Ond 100,000 mwy yw'r diolch am yr Iesu sydd ar y lan. Mae'r wawr yn torri forwr, daw'r hael cyn hir. Tu hwnt i'r tonau geirwan draw wele dir. Os blin fy'r fordaeth forwr cei yn y man, gefnir storm y mad y bywyd, tyn am y lan.
oherwydd ar y lan mae'r Iesu. Mwyn enw. Amen. Gawn ni weddio. Diolch i ti o Dduw am ddod atom yn Iesu ac am ganiatáu ni dy weld ynddo. Diolch am ei eiriau sy'n dweud o fod ti'n gariad, yn gyfiawnder, yn drigaredd ac yn dosturi. Diolch am gyffwrdd ein calonnau, am agor yn llyged a goleuon meddyliau drwy ei weinidogaeth. Eto yr hyn oll ni dydym yn deall y cyfan amdanat, na chwaith yn gallu ateb pob cwestiwn amdanat. Gweld mewn drych yr ydym, a hynny'n aneglur, ac yn chwilio am eiriau a darluniau i'n cynorthwyo i ddeall y dirgel. Diolchwn dy fod ti gyda ni bob amser, ddoe heddiw ac yfori. Rwyt ti'n dod atom o hyd yn y Crist a bu farw, a gyfodwyd ac addyrchafwyd. Dy i atom yn y cyfarwydd, mewn oedfa, mewn emyn, mewn pennod ac adnod. Dy i atom yn yr anghennus y mae disgwyl i ni wrando ar ei cri. Dy i atom hefyd yn dirgel, yn yr anisgwyl a'r anghyfarwydd, gan nad wyt yn gaeth i lena ac amser. Gwared ni, rhag treulio yn dyddiau'n syllu ti ar nef, a chynorthwya ni fod yn dystion i ti, hyd eithaf y ddeiar, gan helpu eraill ar ein taith. Yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, Sul nesaf fe fydd Nigel Davies gyda chi yn cynnal oedfa ar y Zoom. Dwi'n cynnal oedfa gyda Capel y Nant Clydach a bydd Nigel yn cynnal oedfa gyda chi ar Zoom y Sul nesaf. Cadwch yn diogel i gyd.